tiba-tiba ada momen nih ya. Saya lari-lari kongos-kongos. Gak tahu ini momennya apa ini. KLB apa ini? Tiba-tiba nih palang pintu. Ini kereta apa ya? Mari kita simak KLB-nya. Dapat KLB. Kos-kosan. Di KLB apa ya? Ini tiba-tiba ada palang pintu. Oh, KLB Tayo guys ya. Lori Tayo. Oh alah. Kurir KLB apa? Kita pakai baju kita. Kongos. Jalan kono. Oke.